Iti na ibagbaga idi gapu kaligitoy nailanad iti surat kada Moises kini Job kini Daniel. Kaligiti apamanagnek anailanad kaligi surat ngayon na ibagbaga ama ispalaan iti bukod akararwa. Haan ket iti bagi alinalasag. Na iti toktokoy nakapsat igitoy linaon paligid sorsorat iso iti panagisalakan iti kararwa. Digitoy apamanagnek amabasa iti Ezekiel 14 iti 20. Oray pay no adda kuma kenkwana da nui Daniel kini Job kas sibabagiak kuna iti apo Yoba. Dida kuma may salakan iti anak alalaki oray pay kaligid anak ababayi. Isuda gapu iti kinalinteg da may spaldalaen iti bukod da akararwa. Suda itatap sa tinang ibagbaga apamanetnet pakaisalakanan iti bukod laen kagturong iti Dios babaen iti kararwa. Kagiti apamanetnet kas mabasa iti Ezekiel 11 iti 24 ket iti espiritu kas kinunana impangatunak ket babaen ti espiritu iti Dios impannak iti sirmata iti kalja. Iti kaya nakasaur kalja digitoy nga adda kaligiton uneg tayo iso ti agpangato kakas kinunana tadda jay kalja ti bagbagana kaligid jay nakayawan ket iti sirmata amakita nagpangato manipod kanyak digita ti adda anailanad kas pamaneknek ni Isaias ta isulay di maysa amamadto nga kinunana iti 14:14 at pangato akitirbaw iti kangatuan kaligitol ulep ipadpad kunto ti bagig iti kangatuan. Suday takot sa atin na ibang baga iti ni Isaias. So kaligito kapsat alaen tayo kaligiti papanan na kay papanan ni iti asorsurat ket digita isu iti napudno ngadda kada kailanadan na. Takas iti pamati mo dati Jeremias iti panakaukom na kinunana amabasa iti 51 iti 9 da iti panakaukom na dumanon sa dilangit. So iti panakaukom mo iti di kay bagbagana ni Jeremias ket manipod to aging gamit laeng karigiti tangatan. So di kita akas pamanetnet nga nailanad. So ang kastamot ti soroden tayo kapsat pamati di kiti mamadpwede tadi gitoy iso tinapudno adalan ngayon na ibang baga. Takas iti pasut mo ti di daytoy nui di naisalakan dalaeng iti bukod da akararwa. Tadi kiti mabasa iti umuna na Pedro 3 iti 20 ta idi nasukir da idi una ng aldaw. Tadi jay kinunana nasukir da idi una ng aldaw idi agor ora idi atidom iti anos iti Dios kas kaligiti aldaw dinwi idi may sagana pay ti daon. Ti kaya nga sa uwa di gitoy abilbilin nga sagana na idi saan ket kadaong nga inaramid laeng iti ima tadi gitoy napudno igitoy nga inaramid na idi adaong gapu kaligitoy asorsorat kas kaligiti aldaw ninwi idi naisagana pay gidaong kinunana iso iti nakaisalakanan kaligiti basit gapu iti danong. Kaya nga suwan ni gitoy basit lang adanong tagapu kaligiti asasao metlaeng iso
na kay salakanan daidi kaya't naasauin 8 akararwa. Sa mga 8 lang iti kararwa idi kay suda na pudno nga nagdaydayaw da iti Dios nga nagturong iti Dios di kita tinay-ibagbaga itinaylanad iti lukot ti pagbasaan. So nga alain tayo kakabsa di gito'y akay papalang na tadi gito'y no intayo so kimatin gapu tilidaon ti Biblia tadi gito'y si timangiturturong apagilasinan tayo iti padakay salakan iti bukod tayo akararwa saan ket nga gapu tilasaglaen tadi giti ngardi so ti pagadalan tayo nagturong kenkwana iti Dios. So nga di giti kakabsa di papaabot ko kada kayo gapu di gito'y intayo alalain iti kayo paparali gito'y anaylanan iti sura katagyam na ti Diyos ama ang manakabalin sa amin. Amen.